Kauges galaktikas nimega Linnutee elas kord minion nimega Bob, kes vihkas üle kõige lapsi, kes teda pidevalt nunnutasid ja katsusid, sest minion oli nende arvates väike ja armas. Bobi meelest oli ta kõige koledam ja kurjem minion maailmas. Ühel päeval otsustas ta minna oma laborisse ja luua ämblikute armee, kes mässiks lapsed oma võrku. Mm-hmm.